Anto anochi mensahe ta titulá Bon Kla pa Bo Komprondé. Aha, ok. Ok. Awenochi e gran preokupashon di Dios. Bo tabata sa ku Dios tin un gran preokupashon, kerido amigu? Ruman stimá, bo ta bon. Bo para ketu i imaginá bo kuantu preokupashon Dios tin ku e mundu aki. Pero ban a hasi orashon te nos ta bai den e tema djawe-nochi. Señor Dios, nos ta akinan awenochi ta primer lugar pa gradisi Señor ku a permití ku nos por ta bibu i ku nos a bini na e lugar aki pa nos por skucha palabranan di bida. Permití, Señor, ku e Spiritu di Dios ku kada bia di nobo ta dispuesto pa iluminá nos, splika nos i yuda nos komprondé e Palabra di Dios, por ta ku nos awenochi atrobe, di manera, Señor, ku konhuntamente huntu kuné nos por logra tende i komprondé loke Dios tin pa kada un di nos. Sostené nos i ta ku nos, nos a pidi esaki den nòmber di Hesus. Amèn. Bo mes a sinti e bientu ta e bientu ta hasi su trabou. Dikon tin asina tantu doló? Kerido amigu, kerido ruman stimá, nos ta bibando den un mundu ku e pregunta aki bes tras bes ta wòrdu hasí. Bes tras bes hende ta puntra, Dikon tin asina tantu problema? Dikon tin asina tantu doló? Mi tin ku bisa bo ku hende no por kontestá bo esaki. Es mas, hende no sa. Pasobra bo ta puntra un hende ku kisas tampoko no a komprondé. Pero ta bon ku nos tin e Palabra di Dios, ku ora nos bai na e Palabra di Dios, e por yuda nos komprondé por lo ménos nos por keda sin aseptá òf hende por keda sin aseptá, pero hende ta sa dikon tin asina tantu di dolor. Anto un di e motibunan ta pasobra tin demasiado persona, tin demasiado persona ta skuchando i obedesé Lucifer. Bo ta di akuerdo ku mi? Tin muchu hende ta skuchando diabel. Ta p'esei tin tantu dolor. No tabata Dios su intenshon, no tabata Dios su plan, pero na e momentu ku hende bai skucha e enemigu, e enemigu a logra venená hende i mi tin ku bisa bo, problema, malesa, difikultat ta pasa di hende pa hende. Bo riba kos bon ta pasa fásil di un hende pa un hende, pero kon malu si. Anto esei ta nos dilema den es mundu awe. Esei ta nos dilema riba Kòrsou, ku tin demasiado persona ta skuchando i ta obedesé Lucifer. Awor ken ta Lucifer? Ban para ke un ratu den Beibel anto bo por komprendé ken ta Lucifer. Ban den Ezekiel. Ban den Ezekiel. Nos ta bai den Ezekiel awe nochi. Ezekiel kapítulo 28, nos ta bai para ketu na e palabra di Dios pa asina nos por tende for di Dios mes loke Dios ke bisa nos. Ezekiel. Capítulo 28 y nos ta bay lesa algun versículo pa nos ban a lo menos sera conocí di acuerdo cu e palabra di Dios si no hende gaña nos ken ta Lucifer. Ezequiel 28 nos ta bay lesa versículo 12 te cu 19. Si bo tin ele bisa amen. E ta bisa, Yu di hende, lanta un lamentashon pa rei di Tiro i bis'é, Asina señor Dios ta bisa, Bo tabatin e seyo di perfekshon yen di sabiduria i perfekto den bunitesa. Bo tabata na Eden, e hòfi di Dios, bo tabata dòrná ku tur sorto di piedra presioso, rubí, topasio i djamanta, berilo, òneks i jaspe, safiro, turkesa i esmeralda. I e obra di arte di bo monturanan i bo skarnirnan tabata di oro. Riba e dia ku bo a wòrdu kreá, nan a wòrdu prepará. Bo tabata ungí komo e kerubin wardadó, i ami a pone bo einan. Bo tabata riba e seru santu di Dios, bo tabata kana meimei di e piedranan di kandela. Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di e dia ku bo a wòrdu kreá, te na e momentu ku inhustisia a wòrdu hañá Oke, den ke bo. laga nos komprendé akinan pa nos por sigui sigui palabra di Dios. E rei di Tiro aki ta un personifikashon di Lucifer. Kermendi, si bo komprondé bon, Dios ta papiando di Lucifer, pero usando e subtitulo Rei di Tiro. Ta así simplemente e Rei di Tiro ta un personifikashon, kermen ta simbolisá Lucifer, pa nos por kapta i komprondé ku Dios ta papiando ku di Lucifer. Sigui numero. Pa motibu di bo negoshamentu ekstenso, bo a yena ku violensia i bo a peka. P'esei mi a tira bo for di e seru di Dios komo algu profano, i mi a destruí bo, o kerubin Sa tende? wardadó, Ey. for di meimei di e piedranan di kandela. Bo kurason a bira orguyoso pa motibu di bo bunitesa. Bo a kurumpí bo sabiduria pa motibu di bo splendor. Mi a benta bo abou na suela, mi a pone bo dilanti di reinan pa nan mira bo. Ku e multitut di bo inikidatnan, den e inhustisia di bo negoshamentu, bo a profaná bo santuarionan. P'esei mi a laga kandela sali for di bo. Esaki a kaba ku bo i mi a hasi bo bira shinishi riba tera den bista di tur esnan ku ta mira bo. Tur ku konosé bo entre e nashonnan ta keda tur babuká pa bo motibu. Bo a bira un horor i lo bo no t'ei mas. Palabra di Dios, amèn. Apresiado ruman, bo mester por komprondé kaba ku Lucifer a wòrdu kreá, pero e no a wòrdu kreá ku loke ke ta awor aki. El a wòrdu kreá komo un angel ku tabata, mas bien, un angel ku tabata kanta, un angel ku Dios a krea den dje e melodianan ku nos konosé, kuater melodianan. Keme e tabata un kerubin. Kerubin ta e angelnan ku ta mas serka di Dios. E tabata na man drechi di Dios. E tabata un angel bunita. I un dje problemanan di dje ta ku e tabata asina bunita ku e bunitesa ei ora el a kuminsá enfoká riba su bunitesa el a pèrdè Dios for di enfoke tabata e kousa ku a kuminsá pone ku el a trompeká ku al final el a bai asina leu praktikando su mal pensamentunan dilanti di Dios ku e mester a wòrdu saká for di shelu. Pero loke bo mester komprendé ku Dios simplemente ta spièrta mundu awe ku tin un angel ku a rebeldiá den shelu, kual angel ku práktikamente nos mester komprendé tabata un angel ku simplemente Dios a krea e angel aki Dios mes. Dios no a krea Satanas, Dios a krea un angel di lus, un angel bunito ku tabata kanta. Sin embargo, na momento ku e angel ei a kuminsá desaroyá envidia den su kurason, el a pone ku simplemente Dios a kuminsá a, a lo ménos, trata na alkans'é, trata na yud'é, wak, bo tin un kambio di prosedura. Den e konan ku bo ke hasi aki, den shelu no tin lugá pa nan. E angel aki a sigui dilanti i el a bai asina leu ku el a vendená un tersera parti di angelnan den shelu. Ke mester bo komprendé, apresiado rumannan, amigunan, ku Dios nunka a krea algu malu. Amèn? Tur loke Dios a krea tabata bon i perfekto, inkluyendo e angel aki. Pero ki ta pasa? E angel aki a skohe su propio kaminda. El a kuminsá sigui su propio ideanan. I ya e no tabata dispuesto pa obedesé Dios. Anto ki ta pasa? Su perfekshon, su bunitesa a bira su problema. I finalmente, Dios mester a yuda e angel di komprondé ku práktikamente bo no por keda den shelu. Pero rumannan, promé ku e angel ke a bai pa e shelu, el a logra daña i engañá un tersera parti di angelnan den shelu, i un dje kosnan ku Beibel ta bisa kaminda nos ta lesa den Ezekiel, e ta bisa ku e angel aki a kuminsá negoshá ku piká. No solamente e a peka awor, pero el a pasa piká over na un tersera parti di angel. Awor, Beibel no ta menshoná e kantidat, pero ta bisa bo un tersera parti. Ke men ku Dios a keda ku dos tersera parti, i Lucifer a logra gaña un tersera parti di angel. O dikon mi ta hasi énfasis akinan? Pasobra esnan ku Lucifer a logra engañá tabata sernan santu i perfekto. Bo ta e ku mi? El a logra gaña nan. El a logra gaña sernan perfekto, angelnan ku tabata rondoná den shelu, ku tabata sirbi Dios, ku tabata na fabor di Dios, Lucifer a logra gaña nan. El a logra venená nan, pone ku Dios mester a saka tantu e komo nan for den shelu. Kere pa nos komprondé, awe Lucifer práktikamente ta tormentando mundu. To, kerido amigo, bo mester por komprondé ku hopi bia un dje kousanan di dolor ta ku Lucifer sa ku nos ta bo por lesa na kas, pero ta mesun kos, mas bia ta pa sinti mas dilanti. Pero Isaías dieskuater diesdos ta bisa ku Lucifer anto el a bisa, Lo mi subi na shelu. Kiba ya ki nan bo ta mira e desorea, manera Bijbel bisa hoy, el a kuminsá desoreá su orguyo. El a kuminsá sinti ku e ta meskos ku Dios, ku e tambe tin ku haña homenahe, ku nan tin ku ador'é, ku hende tin ku sirbié el, etsetera. Anto el a bisa, Lo mi subi na shol. El a bisa tambe, Lo mi hasi mi trono mas haltu ku esun di Dios. Kiba no solamente el a bisa, Lo subi na altura, pero e di, Wak, mi ta bai mas haltu ku Dios. Bo mes ta komprendé ora ku sernan kuminsá pensa den e fórmula aki, ta pasobra Beibel ta bisa nan a wòrdu simplemente siegá totalmente pa orguyo. I Lucifer no tabata diferente. El a bisa ku e ta bai ta mas altu ku Dios. E ta bai pone su trono banda di e streanan. El a bisa, I lo mi sinta riba e seru di asamblea, ku otro palabra, e seru di Dios, e seru di Sion, kerido amigo. Bo mester por komprendé. Anto el a bisa, I lo mi hasi mi mes Meskos, igual ku ken? Ku e Altísimo. Bo mes sa kuantu problema ta bai tin ora ku bo yu kuminsá papia sneki den kas. Ora bo yu kuminsá vosiferá e idioma aki den kas, tin un problema. Pasobra den kas ta un hende por ta e tata, un hende por ta e mama. Amen? No por tin tres, ni dos. Anto si bo yu a bin despues bo, ta imposibel ku e por pasa bo. E no por pasa bo. Pero ora e ideanan aki kuminsá bin, simplemente loke nos por konkluí ta, epa, un kaminda el a kuminsá tende e zonido di Lucifer. Lucifer a kuminsá papia ku hende, òf e ta skuchando, òf un manera òf otro Lucifer e ta skuchando òf lesando dje kon aki. Pasobra esaki ta e fórmula ku Lucifer a kuminsá den shelu. El a logra daña e angelnan pone ku Dios a saka tur pafó. Pasobra esei tabata ta su idea. Wak, el a bisa e ta bai traha, e ta bai krea su propio reino. I rumannan, e angel aki ta asina persistente, asina manera di bisa perseverante, ke e ta insistí ku e tin ku krea un reino. Bo ta bon pa bo sa awe nochi ku e ta bai krea e reino. Es mas, no, el a kuminsá krea e reino i kaba. E ta bezig formando e reino ei. Pero un detaye, ta bon pa bo sa awe nochi ku e angel aki no ta kreador, e ta un kreashon, amen? E ta un kriatura. Dios a kre'é. Pero si e tin plan di krea su propio reino, ta bon pa bo puntra, ta ken ta bai bira suidadano di su reino? Boso ta bezig ta konstruyendo un reino ke no por krea hende. E úniko manera pa krea un reino tòg ta simplemente, kerido amigu, kerido ruman, hòrta hende for di e Dios ku sí ta krea hende. Amèn? Anto kon e ta bai hòrta hende? Nos mas dilanti bo ta bai mira e ora ei pa bo komprendé ke manera nos ta mira. Beibel ta bisa kla, tabatin konflikto den shelu. Anto e konflikto tabata guera entre Lucifer i su angelnan, Lucifer i su angelnan, ku otro palabra nan a kuminsá bringa kontra Hesus i finalmente nan a wòrdu saká for di shelu. Awor tin un versíkulo interesante, ban lesa e versíkulo aki, ban den e último buki di Beibel, ta bai te kuminsamentu, te patras ku den Beibel, perdon, pa bo por lesa e versíkulo aki, pasobra e ta sumamente interesante. Revelashon 7, Revelashon 12, versíkulo 7, 9, te ku 9 i 12. Dikon nos ta pone esakinan? Pasobra nan ta e fundeshi di loke nos ke bisa bo awenochi. Si bo tin bo Bijbel, nos ke invita bo bira na Revelacion 12, e ultimo buki den Bijbel, bolta te patras, capitulo 12, versiculo 7 y 9. I tabatin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon. I e dragon i su angelnan tabata hasi guera, i nan no a prevalesé i no tabatin lugá mas pa nan den shelu. I e gran dragon a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, Kende ta gaña henter mundu. El a wòrdu tirá abou riba tera i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. 12, Pa e motibu aki, regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Palabra di Dios, rumannan. Bijbel ta bisa kla, e angel a wòrdu tirá afó, dragon, diabel, e kolebra bieu, si tur ta ta pa nòmbernan di Lucifer ku el a haña den momento ku el a kambia su mes di naturalesa, ku el a kuminsá awor persiguí e propio Dios i e pueblo di Dios ku Dios a kre'é. Pero e ta bisa un detaye sumamente importante, e ta bisa na versíkulo 12, Regosihá, o shelunan. Ke mester ku otro palabra, e ta den shelu, e den ta tin problema, e den ta tin Tormento ku el a kousa. Pero ora ku Dios a saka e fe shelu, ya shelu tin pas atrobe. Amen? Pero Beibel ta bisa, Unda el a ba? Ablief? El a ba riba tera. Enton Beibel ta bisa, Ai di esnan ku ta biba riba tera. Bo rumannan, nos ta bibando riba tera, no ta bèrdat? Ke mei pa bo komprendé ku Beibel ta bisa ku el a ba ku tur su furia? En tin amigu, en tin amistad, en tin konosí. Den momento ku bo tin e imágen i e semehansa di Dios, bo ta simplemente un target p'e, bo ta un blanko p'e i finalmente su meta i su objetivo ta destruí bo. Kon bon ku diabel ta trata bo na kuminsamentu, su meta final ta pa bo bai pèrdí. Bo ta ei ku mi? No sei? Kier mi apresiado ruman pa bo komprondé ku e enemigu aki no tin niun hende pa yuda. E no ta yudando niun hende. E por e por engañá bo. Hasi bo sinti bon, hasi bo sinti kontentu, duna bo un goso falsu, finalmente ku e úniko rason pa hala bo mas leu for di Dios posibel, i ora bo ta bon leu for di Dios, e ora ta eliminá bo. Dikon? Pasobra diabel no tin kaminda pone nun hende, rumannan. Danki. E no tin kaminda pone nun hende. Anto e ta bon pa bo komprondé ku e Beibel ta bisa, Ai di esnan ku ta biba riba tera. Rumannan, nos ta bibando riba tera, anto un di e rasonnan pa kual tin tantu problema, asina tantu problema ku ya hendenan ta kansa di problema, ta pasobra diabel ta rondó di nos. Òf ta pone asina, e demoñonan ta rondoná nos, rumannan. Amèn. Nan ta riba tera i nan ta goberná. I bo sa ki ta un di e desventahanan ku nos tin? Ku nos no ta mira nan. Nan si ta mira nos, pero nos no ta mira nan. Pero mas adilanti den siman nos bay papia un tiki mas pa bo comprende e asunto aki. Pero pa pa ba mas adilanti pa bo comprende cu un di detayenan ta tin demasiado hende ta scuchando na Lucifer. Anto si bo mester por capta loke nos ke anima bo den e seminario aki pa bo ban cuminsa por lo menos determina pa bo scucha Dios. Tin sonido pero mi ta kere no ta problema. So ta mas pa bo mira no. Bo ta mira un homber ahí ariba? Te aki. Ta mir'é? Bo ke bisa mi ke amo ki no a skucha diabel? Bo ke ban diskuti ku mi ke homber no a skucha diabel ruman ta diabel so por konsehá un hende asina aki pa hasi koke ke ta bai hasi. Anto ta difísil pa bo komprondé ku e bes tras bes e tin e éksitonan aki, bes tras bes e tin e logronan aki. El a sega esaki, un hende bisa, amo esaki ta bon, amo esta loko. Pero ruman, watch out! Pasobra kisas bo bo beurt no yega ainda. Pasobra e manera aki no tin amistat. Bo mester por komprondé, ma un hende asina aki no tende bon. Bo wak kontra e koi tin tantu meter di altura. Pero wak, ora e no ta for wak, e ora e ta kai. Ora ku ménos e ta intenshoná, pasobra awor e ke spanta mundu, e ke spanta e nashon, e ke bisa mi ta mata mi kurpa, wak, ora e no tin plan, e ora e diabel ta push'é. Algun palabra diabel ta e piedra ku wak, wak esaki ta Satanas. Wak, manda bo bai altura, no hende ta tende bo, ha. Pero bo ta mira kon e enemigu por konvensé un hende ku ta bon bon bai ariba, anto wak ki por pasa aki. Ora e bira lomba, ora ménos e ta verwagt, einan e kos ta pasa. Oi ta pasa, wak ki ta pasa e pia aki, e pia aki ta slip, anto e hòmber aki ku ménos intenshon pa bo komprondé. Wak, wak. Pasobra e e ta enta wak, wak. Bo ta loko! Su kabenta bon. Ai Dios, mi ta bisa, si bon konosé diabel, Dios lo bia si maki di dia nan ki bo ta pensá rekonosí ta ken e ta i kiko e por hasi. Presiado ruman, Dios ke pa hende komprondé ku el a degenerashon, diabel a trese un degenerashon den mundu awe ku ya hendenan a pèrdè Dios for di bista. No ta tiki dolor diabel ta kousando, no ta tiki problema. Den tur kaminda, den tur famia e ta pone por lo menos lo mínimo un persona Ta keda skucha enemigu. Dikon? Pasobra su plan ta, dor di esun persona ei den bo famia, na skol, na trabou, na den bario, tanten ku tin hende ta skuch'ele, e tin trabou pa traha, tanten ku tin hende praktikamente no ke komprondé, e ta sigui engañá. Pasobra ki ta pasa? E ta hasi ku e generashon aki ta bira asina desesperá. Pasobra hendenan awendia ke ta popular. Anto ke enemigu ta hasi? Si ta popular nan ke ta, e ta bisa simplemente ta e por ta popular. E ta engañá bo. Momentáneamente, hasi bo sinti ku bo a bira popular ora bo subi sufisiente altu riba e pedestal, e ta kòrt'é pasobra ta e so ke ta riba. E manera ku no ta kompartí nada. Hesus ta kompartí kos, amèn. Dios ta kompartí kos. I bo mester komprondé esaki bon kla, kerido famia. Bo mester por komprondé ku e enemigu aki práktikamente hopi bia tanten ku tin hende ta skucha, tanten ku tin hende ta skucha diabel, skucha diabel, nos ta den problema. Wak ki ta pasa aki? Kon leu un enemigu bo bai? Wak, wak ki ta pasa aki? Mira, mira, mira. Wak, wak, awor mi ke ben, e benefisio ta na ken? Ora bo pega bo mes na kandela, no shon? Ah. Ki ta ganashi? Mustra mi e gloria. Ah? So, ora, ora, bira mas serio ku loke el a pensa, ah? Awor hende por sinta wak bisa, e gai su kabes ta bon. Rumannan, Ta asun di kabes ta bon. Pues, tanten ku bo ta skucha manera ku e sa kon gaña nos. Amen? I ta sete loke Dios ke pa hende komprondé. Pasobra bibia ki ta pasa ora bo haña ke yunan, e hóbennan kuminsá den kas, ku nan ke skucha mayornan, ku bibia dor di e mayornan Dios ta papia, ku ya bon ke skucha tata, nan a bira ouderwets, nan a kuminsá molestiá mi, nan ta kansá mi, nan ta fadá mi, hende ke ta midi, hey, mi ta kansá! Bo a kuminsá skucha enemigu. Pasobra dor di bo mayor ainda Dios por influensha bo, ainda Dios por papia ku bo. Pero na momento ku bo ya bo no ke skucha nan mas, kerido hoben, bo ta pone bo mes den un kaminda ku bo ta invita diabel pa e kombersá poko ku bo. Bo bisa, No, pero pastor, e kuenta bai. Simplemente kuminsá desobedesé bo mayornan, kuminsá argumentá ku nan, kuminsá kuestioná tur loke nan bisa, bo ta mira ken bo ta invitá den bo bida, ken ta bai kontrolá bo, ken ta bai dominá bo finalmente. Pasobra ta feite ta, Dios a bisa. Anto hoben, nos mester komprendé, pasobra esaki ta e forma ku diabel ta sigui dominá dikon tin tantu hoben awe riba Kòrsou, mundialmente, ku rebelde. Asina nan ta praktiká rebeldia den tur forma, pasobra mayoria di hobennan aki ta skucha atentamente na diabel tur dia. Lo bo tin ku sigui bien pa bo mira kon. Kuantu djendenan e enemigu e enemigu tin den kouchi? Ke men ku otro palabra, e tin nan dominá. E tin nan simplemente den kouchi, a nos papia otro di kouchi di kouchi karnal. Ku e hendenan aki no por hasi nada, nada, nada ku ta agradá Dios. Tur loke nan ta hasi ta kosnan ku ta desagradabel na Dios su bista. Komo ku Dios su miserikordioso, rumannan, ainda hende tin e chèns di por arepentí. Amèn. Karo e enemigo aki su plan básikamente ta siña e hende kon p'e mes mata su mes. Siña e hende kon finalmente e por kaba di outodestruí su mes. Apresiado ruman, si tin un kos ku hende mi tin ku bisa bo, Beibel ta bisa, Beibel ta bisa bo no, ku ku plaka ta rais di tur malu. Bo mester por komprendé, kerido famia, ku un di e problemanan ta ku tin hende ta fera nan lanta fe soño no, fera lanta fe soño. Hallo. Pero nan lanta fe soño. Unda mi ta ña awe? Unda ta? Ayera wan casi casi mi a yega awe si. Apreciado ruman, Dios no ta bisando cu placa ta malo. Dios ta bisa cu amor, amor pa placa ta kico? Rais. Ke men cu den momento e placa cuminsa domina bo, facilmente bo a cuminsa scucha enemigo. Pasobra e ta bai dominá bo, e ta bai kontrolá bo, pasobra e sa ku finalmente maske kuantu bo kore tras di e plaki, maske kuantu bo haña bo no por tene nan tòg, se ta bai bèk. Anto tin hende rumannan no ta komprendé, bo ta bo sa bo mira ta dikon nan a pone un para riba e plakanan. Bo mira ta dikon nan a pone pla un para riba dje, ta bo komprendé e ta bula bin, anto e ta bula bai. Ke no kansa bo kurason. Wak pa bo tin Dios huntu ku bo konstantemente, ruman. Amen. Pasobra Dios a kria bichi bo i tera. I tanten ku Dios ta bibu, permiti mi sa, tanten ku Dios ta bibu, bo no tin rason di preokupá. Beibel ta bisa, no preokupá pa mañan, ni loke bo tin ku kome, ni loke bo tin ku bisti. Dikon? Pasobra si awe bo ta kere den Dios, si awe bo tin kontakto ku Dios, si awe por lo menos bo sa ken ta Dios, bo no tin rason di tin miedu. Pero bo ta un hende ta preokupá fe yanüari pa desèmber. Mira ke preocupa januari no, pasobra e sa ken aki ta pone kerstboom, e sa ken aki ta pone verf ka, na na juni el a muri di atake kurason. Preocupa te mata su mes, pasobra desea mes a koe ta bay kaba ruman, ban serio, si bo a kada dia kada dia ruman ta un privilegio, amen. Si bo por biba wea alaba Señor, gradisi Señor ora bo subi bo kama anochi pasobra bo sa kuantu hende a muri. Bo sa kuantu hende a muri rondó i bo, anto abo tin e chèns di subi bo kama, gradisí Señor, danki, bien ben masha bon, pero Señor, mi ta kontentu tòg, mi no esaki ku nada. Pastor Ruman tiene simplemente no ta komprendé. Otronan el a sklavisá den tur tipo di droga, humamentu. Mi ruman, enemigu ta siñando hende kon pa nan mes mata nan mes. Anto esaki e ser humano mester komprendé. E enemigu konstantemente ta siñando e hende wak. E ta siña e hende kon pa outodestruí su mes. Tin bia e enemigu ta hasi bo pasa un dia un ratu kontento asina aki, pero finalmente su meta ta eliminá bo. Kita bo alma, ku otro palabra destruí bo alma. Dikon? Pasobra e no tin kaminda pa hiba bo. I el a bisa, el a proponé, i el a determiná ku shelu lo keda bashí. Amen. Ta solamente e hendenan ku skucha Hesus kisas lo logra skapa. Kisas. Pasobra pa bo logr'é bo tin ku sigui skucha Hesus. Amen. I bo tin ku obedesé Hesus. Ta p'esei mi a bisa kisas, apresiado ruman. Un hende por pleke pa mi? E ta den banda ei mes. Ata ariba, si. Danki. Ok. Ke mi apresiado ruman, ta bon pa bo komprondé kla ku Satanas ta siñando e hende kon pa destruí su mes. Anto esaki mester yuda nos komprondé, e mester yuda nos kapta ku nos no por bringa enemigu aki. Nos no por. Mester tin un Dios mas poderoso kuné pa yuda nos. Satanas ta formando un reino ku simplemente e arma ku e tin ku ta e arma mas speshal. Anto e arma ei ta e arma di desobedensia. Bueno, si mi puntra bo nochi, ken nunka, nunka desobedesé, mi te pone bo gaña. Pasobra no tin hende ku no a des, nos tur, pasobra el a logra hasié di un manera òf otro, un mas ke otro, pero nos tur aki nan a yega desobedesé. Pero loke Dios ke siña nos awor kon pa obedesé, amen. Anto por lo menos e siman aki, e dianan aki Dios ke pa nos bia akinan. Querido ruman, wak ta normal. Tur hende sa, tur hende ta comprende. Hende tin problema cu regla. Anto un dia sa wak, bo ta mira e boom caba aki, ta duna e homber ki señal, bo no por pasa. Pare nan, pasobra aki nan ta un via di trein, anto esaki ta un señal, pero wak, desobedencia no, ta e problema di e ser humano. Desobedencia ta nos problema. Kerido ruman, hopi hende lo tabata bibo awe, hopi hende lo tabata bibo awe si nan, si nan a skohe pa obedece. Pero e problema ta ku hopi di e hende awe ta morto pasobra nan a bai dis un rato desobedece un bia y esun bia ey tabata e ultimo bia tambe. So nan a bai. Dios ki bisa bo, mi amigu ruman stimá, práktikamente diabel ta esun ku konstantemente ta hasi pa hende desobedesé. Dikon? Pasobra su plan ta, su meta ta guia hende na desobedensia. E kos ta, si e ser humano komprondé Dios, anto e ta komprondé tambe ku práktikamente, kerido ruman, Dios ta esun ku ta dispuesto pa yuda. Dios ta esun ku ke yuda e persona. Dios ta esun ku ta saka man. Bo sa dikon kada dia Dios ta esun ku ta duna e privilegio di por hala rosea rumannan pasobra Dios ta un Dios di amor. Amen. Pero ki ta pasa? E enemigu ta konvensé hende pa biba mas leu posibel for di Dios i rumannan mas leu nos ta for di Dios mas tantu problema bo tin. Pasobra si Dios ta esun ku ta solushoná problema di hende, Sabí ta purba na biba mas serka di Dios, amen. Pero e enemigu a konvensé algun hende den mundu pa nan biba mas leu posibel for di Dios i tòg pretendé òf kere ku nan por biba bon. Kon bo ta hasi biba bon mas serka di bo enemigu? Pasobra mas leu bo ta for di Dios, mas serka bo ta di bo enemigu. Mas serka bo ta di Dios, rumannan, mas leu bo ta for di bo enemigu, amen. Pero e engaño ta no, bo e ta bai mas leu posibel for di Dios, anto automaticamente ta mas cerca di diabel, anto diabel mas facil ta domina bo, e ta controla bo, e ta manda bo graf. Pasobra diabel su meta final ta mas lie posibel, manda bo graf, pa bo no canse, pa bo no molestie, bo sinti hopi tempi pa recu bo. Si bo scoge pa scuchera, dam dam dam, graf, bo ta pone einan mala drumi plat, a caba. Mi no tempi pa recu, mi tin mi be wak otro, tin mas, prome cu mundu caba su tempo ta e sa, be acorda, Bijbel bisa su tempo ta cortico e sa, ke men ta bai perde tempo cu bo. Diabel sa si bo sinti kontento un nochi, bam kita bo bida mesora a kaba. Awor Dios no por kulp'é. Dikon Dios no por kulp'é? Pasobra ke ta bisa Dios? E ta bisa Dios, Aa, aa, Señor, wara reto. Ami a pone e alkohòl den e bòter, seis i mas. Pero e a pone e bòter na su boka. Mi no a mand'é bebe, mi no a mand'é stuur. Ke apresiado ruman, e ta keda semper bai liber, pasobra bèrdat e no ta obligá bo. E ta poniendo abo wor ku kisas ta skucha na dje, finalmente ta kue asuntu ei, bo ta bebe òf bo ta bisti òf bo ta kome, etsetera, etsetera, òf bo ta hasié. To apresiado ruman, bo mester por komprendé loke Dios ke bisa nos, loke Dios ke bisa nos awenochi ta ah, wow, mi wak ku mi ta hasi esaki. Oke, ruman, e hende ku rechasá Dios konstantemente, simplemente ta bira un gran skuchadó di enemigu. Mas tantu bo ta skohe pa bo rechasá, rechasá Dios su palabra, palabra di Dios, mas fásil enemigu ta tumba bo, mas fásil e ta ta dominá bo. Dikon? Pasobra solamente palabra di Dios ta loke enemigu práktikamente tin problema kuné. P'esei ta hasi pa e hende ta mas leu for di Beibel ku ta e palabra di Dios. Dikon? Pasobra mas bo ta skucha na Dios, Mas forsa bo tin pa ninga loke e ta papiando, amen, of loke su ofertanan. Pero mas bo ta ninga na skucha Dios, mas tantu e ta skohe pa gaña bo. Entonces esei ta e dilema hoy nochi. Ke men tin solamente un solushon pa nos por haña bida eterno. Bo ta ei ku mi? Un solushon, i durante e dianan aki ta ser di dje nos por papia ku bo. Ai mi a gusta bo kaba. Unda e problema sali? Dikon tin problema? Ku nos un por skapa fe dje, un tin niun kaminda na niun parti universo ku bo por bai pa bo skapa di diabel, pasobra simplemente nos no por. Un kaminda tin un manera, un kaminda, un medio, i esei ta atraves di Kristu Hesus. Amen? Awor, e kos ta simpel. E hende mester komprendé. Rumannan, si mi ta hasi malu, no, si mi ta hasi malu, si mi ta hasi malu, e úniko manera pa mi stòp di hasi malu ta skohe pa hasi bon. Bèrdat ta bèrdat? Si mi si si mi si mi ke stòp di hasi malu, mi tin ku skohe pa hasi bon. Mi no por stòp di hasi malu anto no hasi data. Pasobra mi ta bai bèk na e malu. Bèrdat? Te meskos ku por ehèmpel, mi por ehèmpel mi bisa bo sa aki, mi bisa bo sa, rumannan, no pensa riba kòrá no hende. No hende no pensa riba kòrá. Bo sa ke bo ta bai hasi? Bo ta bai pensa ku bo no ta pensando riba kòrá. Pasobra ya informashon a tene den bo mente kaba. Ana pastor, ami si no ta pensando riba kòrá wak, mi no ta pensando riba kòrá. Bo ta pensando riba kòrá. Una bes e informashon drenta mesora bo mente ta proses'é. I esei loke diabel ta hasi. Tur dia e ta sembra informashon, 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 pasobra ku finalmente e sa e informashonnan ku drenta e momento ei ku bira pensamentu, finalmente nan nan ta determiná bo destino. Anto e diabel ta e kos di hopi bon, rumannan. Anto p'esei Dios tambe sa e mesun medio. Dios usa, el a kopia miedu fe di Dios. Dios tambe sa ku ta esei medio. Ke mas informashon bo buska aserka Dios, mas bo mente ta prosesá e informashon korekto di Dios ei, ku ta bira un forsa pa bo, i al final e ta destiná bo rumannan pa bida eterna. Amèn? I esaki ta e bida eterno. Pero ruman, pa bo yega na bida eterna, bo tin ku siña konosé Dios. Kon bo ta siña konosé Dios? Atraves di su Palabra. Osei? Tori pa bo komprendé ke men ku otro palabra, ruman, bo tin ku siña kòmbersá ku Hesus. Bo tin ku siña buska kontakto ku Hesus. Bo a tin hende, tin hende por tin diesinku, binti, trinta aña nunka nan papia ku Hesus. Amo ta ope di sesenta, no tin tempu, hopi drùk. Pero ruman, bo no konosé bo Kreador, di kon bo no ta kòmbersá ku Hesus? Mi ta kòmbersá ku e telefòn, mi ta kòmbersá ku e televishon, mi ta kòmbersá ku e radio, mi ta kòmbersá ku hende, pero mi no ta kòmbersá ku mi Kreador. Nos ta bon pa nos komprondé ku un di e rasonnan importante pa kòmbersá ku Hesus ta pa mi alkansá bida eterna. Amèn? Entonces, si bo no kòmbersá ku Hesus, e por splika bo. Kier men di, e úniko manera pa mi tin sigur ku mi no ta bai skucha ni kòmbersá ku e enemigu ta ora mi skohe pa kòmbersá ku Hesus. Bèrdat o bèrdat? Pa bo sa hasi malu, bo tin un skohe pa hasi bon. Un dje bonnan ta Si bo no ke hasi malu, simplemente skohe pa kombersá ku Hesus. Anto laga mi bisa bo, sa ken ta dushi hende pa kombersá kuné? Ora bo kuminsá kombersá ku Hesus, bo no ta stòp ruman. Gloria na su nòmber, amèn. Tremendo Dios, tremendo Hesus. Wak, ora bo kuminsá kombersá ku Hesus, un tin nada práktikamente ku bo tin ku sa ku Hesus no ta bisa bo. Entonces nos mester por kapta esei. E mes a bisa, Hesus a bisa, E ta e bon guiador. Ke men ku no tin otro guiador mihó ku Kristu Hesus. E ta e bon guiador. Nos mester por komprendé esaki. El a bisa mas leu, Wow. El a bisa mas leu, E ta e kaminda. San Juan dieskuater sè di, E ta e kaminda, e ta e bèrdat, e ta e bida. Amèn? Hesus ta bisando weu abonochi, kuantu rason bo tin, ami ku bo tin, pa kòmbersá kuné. Pasobra promé, e ta e bon guiador. Rumannan, mara nos pon un guiador bon. Mara mi pon un hende ku ora mi siguié, finalmente mi ta yega shelu. Amèn? So tin hende bo ta sigui nan, bo ta pasa, bo ta pasa kontentu, bo ta tin hopi alegria, pero finalmente bo ta kaba na fièrnu. P'esei no ta idea. Anto Hesus a bisa, E ta un bon guiador, e ta e kaminda, bèrdat i bida. Rumannan, el a bisa, E ta e berdadero pan ku a baha for di shelu. Tanten ku bo ta kome for di Hesus, rumannan, bo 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 hamber karnal ta wòrdu sasiá. Amèn? Ke men ku otro palabra, Hesus ta sòru pa bo ta bon protehá, pa bo bariga ta yen tur ora, pa diabel no bin ofresé bo pan manera el a hasi kuné. Ta kòrda di ku Hesus a si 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 bo ta yu Dios hasi piedra na ki pan. Kema e kere engañá Hesus, pero komo ku Hesus tabata tin bon komunikashon ku su Tata, el a logra rekonosé ku ta diabel ta hasiendo asuntu. Pero kon ami ku bo ta hasi rekonosé ku ta diabel ora ku nos no tin kontakto ku Hesus? Pasobra si e usa bo frei bo no ta rekonosé, si e usa bo mama bo no ta rekonosé, ke usa bo tata tampoko, ke usa bo amigu bo no ta rekonosé, ke usa un kolega di trabou, bo shèf, bo no ta bai rekonosé. Pero ora bo ta kana ku Hesus, no importa di ki medios diablo usa, di kualke via bin, Hesus ta bisa bo den bo orea, ta diablo esti watch out. Amen? Pasobra e si konosé. Anto hopi hende awe simplemente ta pone konfiansa den un hende ku nan a pensa simplemente ta un bon persona, finalmente ta un problema. Manera e kabayero ku Lasty tabata kana ta bai kasa, nos tur tene historia, kana ta bai kasa, un gai ta para p'e, un bon alma ta para p'e, Ah, un hende no tin problema, mi por drop na cas? Si, claro, mi ta cansa. Ok, drenta den auto, mi a drenta den auto bay ruman, un hende di cu anto awe bo tin relacion cu mi awe nochi. Si bo tin relacion cu mi, mi ta mata bo. Anto Henry mate tambe. El a prefera kibra su auto cu ne aden, tur dor bay hospital, pero rumannan no tende bon. Anto e pregunta ta, den ken bo tin confia awor? Bo por imaginá bo den mundu riba e Kòrsou aki nos ta biba awe. Un hende ta yama, Bon tardi, bon tardi, bon tardi, ah, ah ok, ok. E bisiña ta mira, ah ok. El a respondé, ma no a tiende paden. Ah ok, pero drenta den boka, kibra boka. E bisiña bisa, pero ta tiende paden. No, e papia ku no hende, simplemente el a fake e koi. El a hunga e wega, ma no, ah, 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 bo, bo, mi ta bin, mi ta bin, mi ta bin. Ruman, gewoon drenta den su ka, kibra su ka. Bo por imaginá bo tin pida ñani bira pa tras, ah ok ok ok, manera komo si fue tienda papia kuné, bisiña na bes nan ku nan, ruman despues e kibra tur e nos toka kue nan ku nan bai kuné. Te esei ta wega ku tin awor. Anto e pregunta ta, e úniko ku sa, ku a mira den su mente ku te koe ta bai hasi, ta Dios. Amen? Awor bo ta kombersá ku Dios, Dios ta dualde, Dios ta bruhé. Ruman, e ta yega e pon e porta, el a mir'é, pero bo bin kla. Di komo ora Dios ta ku nada no por ta kontra bo. Anto Jesus a bisa bo, E ta berdadero pan. Ku otro palabra, nos no por tin hamber spiritual. E di, E ta e fuente di awa bibu. Ku otro palabra, Jesus a yuda nos komprendé su kualidadesnan. Jesus nos tin mester. Ok? Ok, el a bisa, Ami ta e bon wardador. Ku otro palabra, Jesus ta protehá bo manera un lamchi. Manera un wardador ta protehá su lamchi, manera ta kuida su lamchinan. Ruman, bo por tin sigur ku bo ta subi bo kama anochi ku Kristu i e ta protehá bo. So awor ku nan ta den bo kas, awor ku nan ta kore dal dal bo ku outo, dal den bo outo patras, ora bo ba ruman, kita bo outo for bo. Awor ku nan dal bo outo, nan sigui kore. Kibra e trano, bo basa outo kore, nan ta bai ta bai ruman. Pasobra si bo bai para, skucha bon, si bo para, bo a kohe awa. Nan ten outo ta kore ruman, kore bai kas. Na, tochi mi auto, tochi bo auto, bo a perde auto completo. Cierto ruman, tu bo mester por comprende cu Jesus ta nos mehor wardador. Ke mi ora mi ta sali, mi ta bisa Jesus, abo sa no tin maldad, bo sa ken tin pensamento maldad, Señor ban cu mi. Amen. Ami ta pidi Jesus hasta den auto, mi ta bisa Jesus, sinta banda di mi. Pasobra ta so sa ki ta bin, ami no sa. Anto ora Jesus ta ku bo, bo ta trankil, ruman. Pasobra si Jesus ta ku bo, nada no por ta kontra bo. Ora bo ta un ser ta nos enemigu ta diabel, pero e ta usa hopi medionan pa hasi nos daño. Anto esei Jesus ke pa nos komprondé. El a bisa, E ta Kreador di shelu i tera, bo mester sa ku e hende ku a krea bo, òf e ser ku a krea bo, ta Jesus. Amen. Bo no a bini di niun makaku. Anke makakunan pase nos, ma nan wende bisa mi, nos pase makaku, mi di no, korekshon, despensa, ah, no papia fraposto, no papia, e makakunan pase nos, amen? Bon, por sierto, ami no pase niun makaku. E makaku no pasa nos, ruman. No tuma e kos, hermana. Bo no a bini no makaku. Bo a bini di un man poderoso, ku e mesun man a krea hende, el a krea makaku, el a krea tur kos. Amen. No laga nin kita bo kabes ta engaño di diablo esei ta. Logikamente, bo sa kita problema di hopi hende? Dor ku nan ta kere ku nan a bini di makaku, nan no por komportá manera hende. Esei ta e problema. Ruman, bo a bini di Dios. Gloria na su nomber. Tremendo Dios, ruman. Dios a forma bo den barriga di bo mama den awa ei den nuebe luna largu ta so posi ruman. Bo kurason ta bati, bo pulmon no ta traha, sin embargo ora bo sali ruman bo tin ku ora rosea pasobra bo rumannan tur kos el a traha tur konan paden na nan luga aleluya Señor gloria bo nomber. Ta Dios so por ruman. Bo sa dje cosa maraviyoso ku Dios ta trata wowo no bista. Bo sa kiko ta nifiká, ruman? Komo mi ta bisa bo, ruman, bo sa kita presioso ta bista, ruman. Makina bo anda mira ser bo wowo, anto bo mira kon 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 ambiente ta, ruman. Gloria na Dios, amen. Pero ruman, nos sa ku nos, Jesus a bisa e ta Kreador. Dikon e ta Kreador, rumannan? Pasobra e a krea. El a bisa, Ami ta e Lamchi di Dios. Kimen Jesus ta dispuesto pa kita nos piká. E por kita nos piká, rumannan. E di, E ta Señor di Sabat. Esei mas dilanti nos por komprendé tambe, bo por komprendé. E di práktikamente e ta resurekshon di bida. Ke men ku otro palabra, rumannan, bo por, ora bo konosé Hesus, bo ta biba asina fiel den Hesus, bo ta bai obedesé Hesus. Si morto krusa den bo kaminda, Hesus di e ta resurekshon di bida, ruman. Apresiado ruman, un solo stèm, un solo bos por yama bo for di e graf friu, sukú, kaminda bo ta plamá for di otro, kaminda bo a bira stòf di tera ku bo no tei mas, ku no ta mira nada. Un stèm Por reuní bo wesunan bek forma bo kurpa saka ofi dje den bibu, su nomber ta Jesus. Niun dokter, niun spesialista, niun persona ku kisas por hala bo leu for di Jesus, no por hasié pa bo. Ta Jesus so por hasié pa bo. Amen. Pero ruman, mi ta bisa bo si mi kompro, ora bo komprendé ku ta Jesus so por hasi e kos ei, ruman, bo ta imaginá bo, outo ta dal no, outo ta dal un hende no, ki bo ta kore su kurpa. Ora dòkternan yega, no pasa kita kos ku mas interesá ku dòkternan ta wak promé, e ta wak e pie kibrá, e ta wak si e kurason ta bati, ruman. Pasobra si e kurason ta bati, tin speransa. Amèn? Pa e dòkter. Nan ta bai purba hasi tur kos. Ora e kurason sta e bati, ruman, bo ta kere dòkternan ta sigui bringa? Dikon no? Dikon no? Dikon e dòkter ta sigui purba pa sangua, e pone hende pone para, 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 para bubia, para bubia. Dikon e ta hasi nunca konai? Pasobra a kaba. El a muri, no ta bèrdat? Wèl, despues ku tur dòkter lora nan mashin, dobla sera, hinka den kòp bai, tin un hende ku por yega bisa lanta riba. Bo ta komende ku un inti baba oe nochi? Tin un persona ku yama Hesus, ora dòkternan ruim op tur nan ku nan, e ta yega ku un bia bisa bo, Lanta riba. Pero p'esei mester konosé bo. P'esei abo mester siña kòmbersá kuné. P'esei e ta duna bo e speransa promé ku morto yega. Amèn. Pero kon e ta duna bo si bo no ke hala serka dje? Kon e ta hasi sigurá bo dje esei ku tin mayoria ta biba ku miedu? Bo sa mayoria hende afó, bo sa ki ta e problema ku nan tin? Ta miedu di muri. Nan mira man hende ku den ku gusta muri, ku ke muri. Nan mira man hende ku gusta muri. Tin un hende ku den ku gusta muri òf ku ke muri? Niun hende ke muri rumannan, pasobra bida ta dushi. E por ta malu malu, pero mi ke biba. Amen. Awor bo ta sa, bo ta sa ku tur anochi, tur anochi nos ta praktiká kon ta muri? Bo ta sa e koi? Tur anochi bo ta praktiká kon ta muri. E úniko diferensia bo ta la rosea. Ki ora bo subi bo kama bo ta bai train kon ta muri. Anto tin hende gusta train, so nan ta durmi hopi. Tuma bo komo de rumannan. Pa nos por kapta loke Dios ke bisa nos, rumannan, finalmente El a bisa, Ami ta e testigu fiel. Kerido ruman, Dios ke bisa bo durante di e siman aki, Mi sa ku bo no ta bai keda sin bini mañan, pero bin ku un amigu mañan, bin ku bo yu, bin ku bo kasá, bin ku e personanan ku bo ta bisita, ban skucha un ratu palabra di Dios. Nos no pèrdè nada, al kontrario, nos por gana hopi. Pasobra na e momento ku nos drenta den un amistat ku Dios, ruman, kisas awor aki bo no ta mir'é, pero si un dia ta bai bo ta bisa, Danki Dios, mi a konosé Hesus. Rumannan, nan mi termina ku un eksperensha. Mi tanta, el a fayesé finalmente, pero mi tanta tabata ta introdusí nos serka Hesus. Ke dor di nos, mi tanta nos a konosé Hesus. En dado momento mi tanta tabata den su kas, el a sera su kas manera tur dia p'e bai drumi, pero den soño, òf a lo ménos ora el a lanta, e di su wowo tabata skur skur. Finalmente el a kai dal su kabes, el a bai flou. E ta será den su kas ta nochi, lógikamente e so ta biba. Oke. Ora el a bin bei, rumannan zuria i bou, el a papia ku Dios i di, Señor, yuda mi, pasobra ta bo so ta skucha mi awoki. E bisiña tin un distansha, e bisiña tebra e bisiña ta un distansha. Anto el a bai na e telefòn, e sa ku e telefòn ta riba mesa, pero ora el a kohe e telefòn no ta mira, e ta konta e wowo no ta mira. El a fula, bo bin kla ku e numbernan. E ke yama e bisiña, kon mi ta siña e bisiña? E di, e no ta tin stèm mas, e no tin forsa, e ta por ta hopi débil. Su úniko speransa ta e telefòn. Pero Señor, kon mi ta hasi yama e bisiña? Mi rumannan ku su wowo práktikamente skur, se no tabata mira. El a hasi orashon di, Señor, guia mi man pa mi primi e numbernan di e bisiña. Mi ruman, el a primi e numbernan manera Dios a gui'é i el a tende e telefòn ring. Ora e telefòn ring, e persona a bisa, Alo, e di ku ne, Bin yuda mi. Ta ultimo ku nan ke por a papia. Pasobra el a bai fedj'é bèk. Pero ora nan a bin grita grita, nan a mester a kibra e porta pa drenta, anto pa asina koe mi tanta i bel hospital. Ki mi ke bisa bo ku esaki? Ku ruman tin bia bo ta sinti bo asina fuerte ku bo no por imaginá bo ku e anochi ei ta bai pasa bo algu ku bo no a prepará p'e. Anto laga mi bisa bo, Dios ta mas serka ku kualke ambulans, kualke dòkter, kualke spesialista. Tin bia bo ta durmi banda di bo kasá òf banda di e persona riba kama, pero bo kurpa a lòk asina tantu ku e úniko kos ku tin bo ta funshoná ta bo mente. E manera ku e muri laster ruman a un atake den soño fulminante. En spera, pero pa bo komprende kiko ta bida. Tur ruman mi sa sigur ku bo a komprende ki Dios ke bisa bo e nochi. E enemigu ei su interes ta pa nos muri pa kaba, pa nos bai kaminda e ke pa nos bai. Hesus su interes ta pa bo komprende ku e ke ofrese bo bida eterna, anda bo por asept'el e mas lihe posibel. Amen. Laga nos lanta para pa nos hasi orashon. Nos ta keda para tambe nos kanta nos kantiga tema. Laga mi resa ku bo, pasobra mi sa ku mañana ku Dios ke bo no ta bai bin bo so. Tin mas hende den bo famia ku tin mester di loke bo a skucha awe nochi. Bon, bo bai graba nan p'e òf bis'é tur, pero bin kuné mañan i Dios ta sòri p'e e parti ku e ta buska. Señor Dios, danki. Danki, Hesus, pa trese nos na e lugar aki, den aire libre. Camina hunto nos por a studia y tende Señor su palabra. O Eterno Dios, bendiciona cada persona cu tabata akinan presente, cada casa representa. Nos ta bay sali riba caminda, proteha nos, Señor. Cuida nos pa medio di Bo angelnan santo y permiti cu cada persona por yega nan cas san y salvo, Señor. Y motiva nan, impresiona nan curason, Señor, pa nan scoge apesar di tur cos, pa mañan anochi bini un biaha mas pa sigui tende Bo palabranan, Señor. Ta nos orashon i gradisimentu den nòmber di Hesus. Amen.